Дойкура эвлара дог Дала къайлайта йоалл цун. Цхьан дийнахьа новкъа хьавоагӀаш хиллера из. Шегахьа лелош чӀоагӀа Ӏосалла а йолаш, и Ӏосалла шийна улле бевллачаьрга лела а йойташ, Ӏезалера саг хиллера Бара. Ший накъостий санна гул а белла, хьоьгӀане дӀа а хӀиттина, цигахьа тонка а дагош, лаьтташ уьш хиллера, урам новкъала хьавоагӀаш, Докка а велча, Докка воагӀа, Докка воагӀа аьлла. Царна юкъахьа цхьаболаш болчар шоай карара сигараш вахьатасина тӀе ког хьакхира. Вож дӀаболчар и дӀакхосса кхоам хийча, тӀехьа а ловчӀийна, и хӀу хинна хиллера аьлча, дӀайийна йолаш йола хьаж, гӀодам лакха хьалдаьлла йолаш йола хинна хиллера Бара из. Оцу гӀодамаш юкъе дӀалевчӀий Бара цхьаберш. Карара сигарг дӀа а йоаккхар яц ша, шу санна дӀа а лечкъар вац ша. Дог этӀа докъаш волчух, воацачух эвлаяъ ва бохаш аьлла сецир Бара и стаг. Дог этӀа докъаш волчух, воацачух эвлаяъ ва бохаш. Улле вола тӀехваьлла Докка дӀавоьдуш волаш, и тӀехвалийтина тӀехьа мохь туьйхир Бара цо: «ХӀей, воьдуг! ХӀокху наха-м хьо эвлаяъ ва а боху, хьо шайх ва а боху. Оцу Делан къайленах цхьа къайло йийцахьа шийна», — элира цо, тӀехьа мохь тоьхна. Докка вист ца хилча дӀавоьдуш вара. Цунна и ца хезна моьттуш, шоллагӀа мохь туьйхира цо иштта. ШоллагӀа а вист ца хилира иза. КхозлагӀа а мохь туьйхира цо: «ХӀей, воьдуг! ХӀокху наха-м хьо Делан гергара вели ва а боху, хьо шайх ва а боху. Къайленах цхьа хӀума дийцахьа шийна», — элира цо. Кхузза цо аьлча, Докка юха а вирзина, саца а сецна: «Делахь ма хьашт доцург дуьйцу-кх хьенех», — элира. «Хьуна йийца къайле йолуш ма вац ша», — элира цо. «Бакъ ду», — элира. «И Илсхан-Юртара Хьаьжа бахьана долуш шена гина долуш цхьа хӀума дуьйцур ду ша хьуна», — элира цо, юха а вирзина цуьнга. Шаьш цхьана дийнахь овлияий мажлисехь, овлияий диванехь дара шаьш. Илсхан-Юртара шайхега кхойкху аьлла кхайкхар диара. Иза цу чуьра араволуш, шайна юккъе хьалагӀаьттина араволуш заман чохь шега хьа а вирзина, шен санна аравала аьлла хитташира цо шега. Ша цунна тӀаьхье аравелира. Шаьш шиъ араваьллачу заман чохь цхьа доккха тептар дара арахь. И тептар хьадиллира ша. И хьадиллинчу заман чохь и хӀун тептар хиллера аьлча, дакъаза бевлла болчу нехан цӀераш дӀаяздина тептар хиллера иза. «Деллера, — элира цо, — оцу тептар тӀехь дакъаза бевллачу нахана юккъе дӀавазвина хьан да-м гира хьуна шена», — элира цо цуьнга. И аьлла валале, цу тӀаьхье тӀеэлира цо: «Деллора, цунна улле дӀавазвина хьо-м гира хьуна шена», — элира цо. «Кхана делкъал тӀехь кхалха а кхелхар ву хьо», — элира Доккас цуьнга. Вуха а вирзина дӀавахара Докка. Цо дечу къамелах ца вешаш юха а, вела а воьлуш, оцу шен накъосташна юккъахь ша-м кханенга вер вац боху Доккас, кхана лийр ву боху ша бохуш. Цигара дӀасакъаьстина дӀабоьлхучу заман чохь кхана Ӏуьйре со волчу хьадуьйлалаш, ша кхана вала везаш ву, тӀаьххьара цӀа вовшахкхетар ду вай бохуш, вела а воьлуш, дӀачувахара иза. Кханалера де хьа тӀедеара, Ӏуьйранна цуьнца хилла болу накъостий и волчу хьа а гулбелира. Цхьана чохь гулбелла Ӏаш уьш болуш хӀусамнанас чу а еана, деллахь, шу тхан вовшахкхетта а хилча, шун чай кхехкон, чай лур дара ша араваьлла, ахь вайна дечиг даьккхича, элира шен хӀусамдега. Делахь дика ду тӀаккха, ша вала везаш хилча, тӀаьххьара цӀа вахавлий, чай малий вай аьлла, вела а велла, ара а ваьлла, дечиг даккха хӀоьттира бара и стаг тӀаккха. И дечиг даккха хӀоьттинчу заман чохь и дечиг декъа цо тоьхна долуш долу дика хьарца а кхетта, оцу тӀера хьакхоссаелла дечиг нисса коьртах кхетта, коьртах чу яхара цунна. Гап аьлла, вахьа а вежа, и стаг кхелхира бара тӀаккха, делкъал тӀехь. И стаг велла аьлла юьртахь, и дакъа цуьнан чу а даьхьна, и стаг велла аьлла нахала далале, дойкур эвлара Хьажий дикачу баккхийчу Дела, Дала дика дина болчу муридех волуш Воккха ИсмаӀал бохуш хилла, вуьйцуш хезна вайна массарна а иза. И нахала далале юьртахь нахана и велла аьлла дӀа а хаале, ИсмаӀал керта веара бара сразу. Керта а веана, оцу докъана тӀе а хӀоьттина, ИсмаӀалс элира бара: «Ер Ӏуьллуг вуй?» — элира цо. «Ер Ӏуьллуг вуй?» И дӀогара малх дӀабузале нагахь санна хила аша сиха кечвинарг дӀа ца воллахь, укхун докъагӀа йогӀуш йолчу боьха хьажна хӀокху юьртахь болуш болу нах Ӏелур ма бац, элира цо. селхан Доккас аьлларг бакъ хилар шоай бӀарга хьа а дайча, тахан тӀа а хӀоттийна, нахана хаа а хаьар ИсмаӀала шоайга из а аьлча, дукха сихбелла кийчвина цар из, деллар олаш бар оцу баккхийчар. Шозза кхузам хӀетте-ветте а севцира шоаш. И барам эцна кешнийн хьарме шоаш дӀадоалача заман чухь, и барам охьабуьллуш, и юстах а довлий, са а доаккхий, юха хьадоагӀаш, цунах йоагӀаш йолча хьажан дӀа ма ца дахалора шоаш. Овлияашца моастагӀчул лаьца волаш вола стаг ва из. Дала боху шен къудси хьадисехь: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Шен велийца моастагӀчул лаьца волаш волча сагана ша тӀом дӀа ма кхайкхо, боху Дала. Дела ва цунна тӀом кхайкхош верг. Оцу кепара дакъаза даьлла долаш дола сих малайкашна боьха хьажогӀа бах. «اخرجي أيتها النفس الخبيثة». ХӀай боьха са, укх боьхача дегӀа чура хьаарадала олий, амру да боху оцу малайкаша. Нуьцкъала цӀогӀа доккху бах и са оцу чура ара. «ولو ترى», боху Дала Къуръан чухь, بسم الله الرحمن الرحيم. «ولو ترى إذ الظالمون», зулам дина хилла болаш бола Ӏеса нах хьона гича, «في غمرات الموت», церан са оьцуча заман чухь, церан лехна тӀекхаьчнача заман чухь, «والملائكة», малайкаш, أي ملائكة العذاب يضربون بمقامع الحديد, малайкаш хул хьона, Ӏазап луш дола малайкаш, эчка варбалаш етташ хул хьона цунна бах. Цуьнан коьртах, цуьнан букъа тӀе а дакъаза бевлла болчу нехан са оьцуча заман чухь эчка варбалаш етта хьона. Кхетийта кегийрхой, эр ду хой, кувалда олу цунах. «أخرجوا أنفسكم», арадовла хӀокху чура, арада хӀокху чура хӀара синош бохуш. «اليوم», тахан, «تجزون عذاب الهون», сийсазаллин Ӏазап Ӏовшуьйтур ду-кх шуьга. ХӀунда? ХӀун бахьана долуш? «بما كنتم تقولون», шу олуш хилар бахьана долуш. «على الله», АллахӀ Далла тӀехь, «غير الحق», бакъдоцург олуш дара шу. Харцо юьйцуш дара шу Далла тӀехь. «وكنتم عن آياته تستكبرون», оцу Делан дина билгалонашах, оцу Делан аяташха дӀахьевзаш дара-кх шу царна куралла еш, и бакъ ца деш. Иштта де ду бах, يوم موعود олуш долу де. Вайна, Делан лайна са эца малайкаш чудогӀуш долуш долу де ду иза. Кхана масала, кӀира даьлча масала, бутт баьлча масала, хьенех лийр волуш ву, Делан гергара стаг овлия аларх терра. И къамел ахь хьадича, иза хила йиш йолуш ма дац, олу-кх, Дела воцчунна хаа йиш ма яц кхана мила лийр ву. Дера ю-кх Дала хаийтинчунна-м. Дала ца хаийтича-м яц. Дала ца хаийтича яц. Дала ша хоийта ма боху Къуръан чохь. Къуръан ма ду уггаре чӀогӀа долуш долу далил, бух Къуръан ду. Къуръан чохь Дала хьа ма далийна Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан къомо хаьттина хиллера цуьнга: «ХӀай Муса, хӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар дика хууш верг мила ву те?» — аьлла. Муса-пайхамар ша ву аьлла хиллера. Ша Дала ваийтина пайхамар а волу дера, ша дин кхайкхош ваийтина элча а волу дера, ша Делаца къамел деш а волу дера, ша ву аьлла-кх шен къомана юкъахь Муса-пайхамар. Дала ву аьлла Муса-пайхамаре: «ХӀай Муса, — элира Дала, — хьол а дика хууш болу лайш бу хьуна шен. Хьол а дика хууш болу лайш бу хьуна шен». Хизир-пайхамар, цхьаболчу Ӏеламнаха овлия ву аьлла иза, дукхахболчу Ӏеламнаха пайхамар ву аьлла иза. Хизир-пайхамар ву Дала эццехь вуьйцуш верг. ХӀай везан Дела, оцу хьан лайна тӀе муха кхочур вара те ша? Везан Дела, цунна тӀе нисвехьа ша аьлла, Муса-пайхамар деха а дина, дийцар дех ду цуьнан. Дала билгал йира цунна меттиг, эцу меттехь хир ву хьуна аьлла. Цу меттехь тӀекхаьчна-кх Муса-пайхамар цунна. ТӀекхаьчначу заман чохь Муса-пайхамара цуьнга аьлла долуш долу къамел Дала Къуръан чохь хьадалош ма ду: «هل أتبعك?» Хьуна тӀаьхьа ваза мегар дарий ша, хӀай Хизир-пайхамар? Хьажахь, Делаца къамеле вуьйлуш волу Муса-пайхамар ву-кх Хизире къамел деш. Къуръан чу хьабоху иза Дала: «Хьуна тӀаьхьа ваза мегар дарий ша, ахь шена Ӏамор долуш, Дала хьайна Ӏамийначух? Дала хьайна Ӏамийначух ахь шена Ӏамор долуш, хьуна тӀаьхьа ваза мегар дарий ша?» Хизир-пайхамара хӀун аьлла цуьнга? «ХӀан-хӀа, Муса, хьан ницкъ кхочур бац шена тӀаьхьа ваза. Хьан ницкъ кхочур бац шена тӀаьхьа ваза. ХӀунда аьлча Веза хила волаш волча Дала цхьан билгалонна ваийтина эхь цига. И даккхийра белхаш ша гойтур бола дера, Дала хьалххе дуьйна ма хаийтина Хизар пайхамар цуьнан ницкъ кхочур боций. Ваийта ша аьлла тӀаьхьара ца ваьлла, дика ду, ша лелочу балхах ахь шега ара хӀунда леладо аьлла, ахь шега хоттур дацахь, ваийтур ву ша хьо шеца санна дӀа. ДӀаволавелла-кх и шиъ. Дуьххьара и шиъ дӀаволавелла, хӀурдкеман тӀе а хиъна дӀавоьдучу заман чохь Хизар пайхамаро хӀун дина, оцу хӀурдкеман тӀехь нах ма хилла. Оцу хӀурдкеман цхьа уд диг тоьхна, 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 уд вогӀийна-кх тӀаккха. Муса-пайхамарна хьагуш долчу суьртаца санна, оцу хӀурдкеман корабль ду иза цуьнга, уд вогӀийча хи буха даха дезаш ду иза, хи буха гӀур ду иза, кхерам бу хи буха дахар. Муса-пайхамар тамаш бе аьлла: «ХӀай Хизар, хьо хӀун деш волу? Ахьа хьан хӀурдкема дохийча, хӀара нах хӀаллакьхир ма бу, хӀара хӀурдкема хи буха гӀур ма ду». Эццехь Хизара аьлла цуьнга: «Муса, ша эдире хьоьжуш иза дӀаван ницкъ кхочур бац хьан». Муса-пайхамар элира цуьнга: «Вицвелла лера хьуна ша хьоьга хоттур дац», — аларна. ХӀинца къинтӀера вала шена, дӀавоуьйтуш аьлла, шоллагӀа дӀаволура и шиъ. Юха дӀавоьдучу заман чохь ловзуш лелачу цхьана берашна тӀекхечира, царна юкъера цхьа бер хьа а лаьцна Хизар-пайхамаро дийр бара и бер тӀаккха. Хьовсал шуна, вайш, вешна юкъахь вай хӀун эр дара? Вай аьнна дерг аьлла Муса-пайхамаро, цхьа а латийна къа а доцуш, гуш лаьтташехь цӀена адам дий-кх ахь, хӀай Хизар-пайхамар? И хӀунда дий ахь? Тхан вай аьнна дерг ду иза. Амма Хизар-пайхамар Веза хила волуш волчу Делан Ӏилманца, цхьана билгалонца лелаш ву цигахь. ХӀунда аьлча вайна вешна гуш дерг бен ца хаьа. Цунна Дала шена хаийтинарг хаьа. Ша хьоьга элирий, шеца дӀаван ницкъ кхочур бац хьан элира. Ша нагахь санна а хилла хӀокхул тӀехь кхин цӀа хьайга хаттахь, тӀаккха дӀасакъаьстар ву вай шиъ, элира Мусас, хӀинца цӀа дӀавоуьйтахьа ша хьайца аьлла. Шозза а, кхозлагӀа дӀавоьдучу заман чохь цхьана юрта тӀекхечира и шиъ, цигахь буьйса яьккха, оцу юьртахь болуш болчу наха хьошалла ца дира цу шинне. Буьйса яьккха меттиг а ца белира, яа-мала а ца елира. Амма Хизар-пайхамаро разбелла вахьа божа болуш болу пен, лаьтташ пен хиллера, тӀе а вахана и пен хьанисбира цо вахьа ца божийта. Муса-пайхамар элира: «Ба Хизар, хьо юьртахь болуш болчу наха вайшинна хьошалла ма ца дира, вайшинна гӀо а ца дира, хӀунда дий ахь хьакхарна хӀара гӀуллакх?» Эццехь аьлла Хизар-пайхамаро: «ХӀара вайшинна дӀасакъаста везаш волу меттиг ю, Муса. Бакъду, вайшинна дӀасакъастале, ша лелийна болуш болу белхаш хӀинца дӀабуьйцур бу ша хьуна». Дуьххьал вайшиъ аваьлча хӀурдкема дохийрий ша? Дохийра. И хӀурдкема хьадаре хьоьжуш кӀелхиъна Ӏаш цхьа зуламе паччахь вара. И хӀун деш вара? ЦӀен-цӀена хӀурдкема миска нахера хьадоккхура цо нуьцкъах. Яра ша сакхте дича оцо хьа ца доккхуш, хӀокху миска нахана дуьтур долуш дара хӀара. Цундела дохийра ша. Хизар-пайхамарна хьуьйла кӀелхиъна Ӏаш и паччахь вуй цига дӀа а кхачале хьа а хаийтина. Веза хила волуш волчу Дала хаийтина-кх цунна иза. Къайле яц иза. ШоллагӀа ша дийна долуш долу бер, элира Хизар-пайхамаро. И бер доккха хиллачул тӀаьхьа оцу берийн да-нана дика ши стаг дара и шиъ. Дика ши стаг дара и шиъ. И бер доккха хиллачул тӀаьхьа оцу беро, оцу жимачу стага тила а дина, керастане дӀа а доккхур долуш дара и шиъ, и доккха хиллачул тӀаьхьа. И доккха а хилла цу шинга оцу берийн и да-нана хӀаллак ца дайта дийра хьуна ша и бер, Веза хила волуш волчу Дала оцу дений-нанний цул а бӀозза дикагӀа волуш волу доьзалхо лур ву хьуна, хӀай Муса, элира. Мила ву Хизар-пайхамарна и хаийтинарг? Дела ву шуна и Къуръан чохь и къамел деш верг, и хьадуьйцуш верг. Веза хила волчу Дала хаийтина-кх иза цунна. Къайле яц и ткъа. КхозлагӀа ша дӀанисбина болуш болу пен барий, элира Хизар-пайхамаро. Оцу пена бух цхьана дас-нанас шаьш шинне доьзална оцу пена кӀел дӀайиллина деши дети хазна яра, клад яра дӀайиллина. И пен вахьа а боьжна, оцу бухара и хазна гучаяьллачул тӀаьхьа, оцу дисина долуш долу бобайшна дӀа а ца кхочуьйтуш, оцу юьртарчу наха ядийна дӀасайоккхуш йолуш яра иза. Цундела и гуча ца ялийта къайбаьккхира хьуна ша, и пен дӀанисбира хьуна ша. Мила ву ткъа Хизар-пайхамарна оцу бухахь юй хаийтинарг? Дела ву и хаийтинарг. Къайле яц ткъа иза. Дойкуй аьлла, Докка, Дала къайле тайойла цунна, цунца инкарло лаьцна волуш волу стаг хьо кхана лийр ву аьллера Доккас. Цу дийнахь и вала а велира вай аьлла къамел дича цхьана наха. Хаа йиш ма яц иза, муха хуур ду Дела воцчунна, хаа йиш яц иза. Ю, Дала хаийтинчунна ю. Яц хьуний, суний. Ахьий, асий вешшинах тара ма ве Делан гергара стаг. ДӀахьа а ца луш, къинош ги а доьттина лелаш волчу ас муха тара во сайх иза? гергарча наьха хьакъехьа инкарло ма е. Даьла гергарча наьха хьакъехьа кхиссарш ма е.